Malɛ malɛ, cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal ni nɛ kä diaal kä Europe kɛn Africa kɛ run waŋ kä America kɛn Canada kɛ Wɛr kä Australia kɛn Asia kɛ cäŋ. Nɛrɛ Nyabur jiök di mi di̱i̱t kä Bentiu kɛn Pangak kä Lɔw Nuɛr kɛn a dhɔr jɛ kɛny. Nɛrɛ gua̱a̱rä kä diaal kɛn a ma̱rä kä diaal, Kuɔth Nhial jak kɔn jak puɔl, a yiey kɔn puɔl, a pa̱ny kɔn mal gua̱n diaal te kɛn thi̱n. Nɛrɛ kuäärä mi di̱i̱t Gat Macar kä cɛ jiɛn kɛn a nɛ kä diaal, nɛrɛ kɛ kɛ ciöt Gua̱ndan kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy dɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Nɛrɛ general kä diaal dɔŋ lɔcdiɛn kɛ gaat IO, nɛrɛ kɛ kɛ ciöt IO kä nɛrɛ kɛ ciöt Kuɔth Nhial. Nɛrɛ politician kä diaal tin cärɛ lar kɛ gaat IO, nɛrɛ kɛ kɛ ciöt Kuɔth Nhial kɛn ciöt Junub, Kuɔth Nhial puɔth kɔn gua̱n diaal kɔn thi̱n, ɛn mama mual diaal. Canɛ dit guay a guamɛ canɛ liŋ ala ma ci den ɛmɛ wi̱i̱ kä dämaar mi cual Ɣɔk Dɔr Col. Jɛn jakä ma ci jɛ mɛnɛ. Kuäran mi ci ji̱n a kɔn a kuäär mɛ danɛ ɛn a bɔkä ji̱. Ba rui̱c jɛ danɛ ci ruac na ba bä ciec. Ɛn a mɛ dan ji̱ la ka ruac ji̱ di wi̱diɛn wi̱i̱ di. Ko cäŋ ca ji̱ kuany a tämɛ ci ji̱n a kuäär. Ŋot dee mi ŋäc ji̱ ta̱a̱ na lat kɛ dee ji̱ mbɔr. Ŋäc ji̱ ɛn ɣöö nɛ mi ca cäp ci dee ji̱ mbɔr dee nhɔk. Kä dee yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛ mi ca cäp i̱ dee dee bär nhɔk. Lar ji̱ tɛ̈th lɔaac. Ji̱ mi kɛ Kuɔth Nhial puɔth i̱ kä ni tëëk kä do̱k kɛ rɛpɛ. Ɛn göörä ni ɣöö dhɔran kɔn i̱ di cual i̱ gaat mac jiök. Ɛn göörä ni ɣöö dhɔran kɔn i̱ di cual i̱ gaat duany gɛgä i̱ ɣaa ciɛl mi däk. Mi bäkɛ ŋä nhial kä bäkɛ tekɛ video ni diaal ɛn mama mual diaal kui̱ dhɔran. Ko̱mi gui yɛn kɛn politician ni kɔn diaal ɛ ti ɛŋu lɛl kɛ mɔrɛ ɛ wec mi cual ɛ Addis Ababa. Kä ŋäc kɛn ɛ ɣöö wi̱cɛ te ko̱r mi di̱i̱t ɛ ci man ni kɔn kɛn ɛ gua̱n ni kɔn ɛ cikɛ jiɛɛr ɛ wec. Ɛŋa ci yɛ wä guilɛ rɛy wec ci yɛn gaat ɛ kua̱c yɛl ɛ ci yɛn ɛ te kä Addis. Yɛn ji̱ IO ti te kä Addis. Ɛŋa ci jiɛɛn kɛ cukɔ kä yɛ cɛ man ni kɔn gua̱a̱ cakɛ juɔc cin ɛ kuaŋ cuɔr alɛ cɛ kɛ wä guil. Kä yɛn ji̱ kumɛ IO. Kä muɔc kɛ kɛ yio̱w. Ɛn tɔ̱ yɛn kɛ kä hotel. Yio̱wkun ɛ ka̱m kɛ yɛ kɛ kui̱ IO ɛn tɔ̱ yɛn kɛ kä hotel. Ɛ ɣöö ci wec da̱k ciaŋ ni jɛ. Kä mi nhɔk yɛn ɛ Gat Macar nhɔk yɛn ɛ kɛnɛ politician kɔn diaal i̱ ca yɛn. Ɛŋu kueny yɛn ɛ na kä na kä ci yɛn kä ci na puɔt nɛy ti wa ruac ka̱n i̱. Kä Nathɛr te ni ja̱ŋ ci Nathɛr cia luɔc cin. Yɛn ji̱ IO thiec ji̱n i̱ yɛn Nathɛr cia luɔc cin. Yɛn general la warɛgak ni a gɔ̱r baŋ bä raar a curi ɛn general ci Nathɛr luɔc cin. Ci cɛ riet ɛmɛ ci latdɛ ni business dun ɛ cia jiäk ɔ kɛ ɣöö yio̱o̱kun diaal cia kɛ ka̱m gatdun ɛmɛ mɛ cual i̱ ŋa̱t ɛmɛni. Gat kɔr yɔm gilɛ mɛ cia bo̱o̱dun an cia kɔk lät yɛn business dun. Kɛ riɛm Gat Majiök latdɛ jɛ ce̱tkɛ mi cia nhɔkä. Ɛn ɣöö nhɔk yɛn i̱ yio̱w cia nhɔk ni pua̱ny gan nhɔk yɛn i̱ yio̱w cia nhɔk ni ɣa̱c ɣöö. Nɛmɛ nɛ Kuɔth Nhial thil mi lɛn tɛ̱̈ɛ̱̈ thi̱n. Ciɛ ji̱n thok cuɔ luaak ci bo̱o̱t dee jiɛn ni ɛ kä dhɔran ɛ gua̱ndan ɛ ba lɛ wä käm ni kä cui̱i̱t. Cɛ tɛk cɛ yuɔr piny kä Burɛ-biey, cɛ tɛk yuɔr piny kä Nathɛr kä Jiŋmir, cɛ wä yuɔr piny kä Nathɛr, cɛ wä yuɔr piny, cɛ wä yuɔr piny gua̱n diaal wa käm ni kä cui̱i̱t. Kä cui̱i̱t gɔ̱r warɛgak ɛn ɣöö i̱ bo̱o̱t ɛmɔ luɔ̱nyɛ jɛ. Kɛ jɛn ji̱ ram mi ci bo̱o̱t jak kɛ yio̱w ni kɔn ku la nyin ɣa̱c ɣöö lät ni kɛ business. Ji̱n thok cuɔl. Duundɛ ɣöö gaat cieŋ liɛth cikɛ rɔ bi näk. Gaat duany gɛk cikɛ rɔ bi näk kɛ nyinkun. Kɛ duundun ɛmɛ ŋa̱c jɛ luɔt ni kɛɛliw kɛ cäŋɛ danɛ wuɔc kɛ na kuaŋ cuɔr alɛ känɛ ji̱ wuɔc. Riet yɛn ca wuɔc i̱ kuaŋ cuɔr alɛ känɛ lät ti̱i̱t jɔc ci ni nɛ Kuɔth. Thil ci Kuoth ɛ lar ɣöö thil mi ba tɛ̱̈ pa̱k ci jɔc. Ji̱ IO diaal i̱ kuaŋ cuɔr alɛ kɛ wuɔc känɛ ji̱ wuɔc puɔ̱nyni. Ɛ ɣöö ŋäc jɛ ti yɛn kɛ diëël mɛnɛ diɛn ɛ yɛn jɛ. Kɛ wut ɛmɛ mɛ cual i̱ Gatwec ŋa̱t ɛmɛni, Gatwec Puɔc däman kun Puɔc. In kui̱ la ruac kɛ jɛ kɛ wär kɛnɛ cieŋ ner kɛnɛ mi yɛ dhɔran ɛ yɛrɛ ɣa̱c ɣöö mɛ däk kɛ jɛ bɛ da̱ŋ ni mɛ. Gatwec kun Puɔc. Raan dee a jiɛn ɛ thil dee bɛ kumɛ bɛ bɛ däk kɛ bɛ da̱ŋ ni piny ko̱ duŋ ram mi gua̱a̱ dee yɛn ɛ gua̱a̱ mɛ ni kɛ cɛ ca luɔc kä Jubɛ. Kɛ ŋäc thil pikir ɛ a wëë däk kɛ gaat Nuääri kɛ wänä kärɔ̱diɛn cia pal ɛ gua̱a̱ mɔmɛ ti thi̱n ɔni. Kɛ ŋäc jɛ diɛɛl lät kɛn. Kuɛ yɛ la moc ɛ yio̱w i̱ wiaa nak ɛ rɔɔdun kärɔɔdun kä gaat kɛ ka kä Australia. Kä gaat kɛ ka wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn. Gaat can ti di̱i̱t cakɛ bi lɛ näk. Gaat can i̱ yɛn ɛ gui̱ny te ɣä köömi ca yio̱w näk i̱ kärɔ̱ wä näk kɛn dhɔl ci kärɔ̱ bi näk. Dhɔl li̱ŋ kɛn te kɛn kɛ ji̱th, dhɔl guic kɛn te kɛn kɛ waŋ, dhɔl te kɛn kɛ ca̱r ŋäc raan dee kä mi jiäk kɛn mi gua̱c ci raan gui̱ny i̱ yio̱w. Ɛ mi jɛn ca bi cia la̱t ɛn ɣöö kuäär ɛmɛ cia ka̱m nɛy kɔn cieŋ waŋ mi nɛy rɔ bɛ näk thi̱n ca dee mi tuɔɔk. Ca dee mi tuɔɔk waŋ community ɛ wun mi gua̱a̱. Cɛn mi cɛ mi tuɔɔk kä Nathɛr ɛnan. Ɛ ba lan ɛmɛ tuɔk ɛ gat cieŋ waŋ ci Nathir nyieny kɛ jɛ cɛ bi tuɔɔk kä ci Kuoth ɛ bi la̱t. Kɔn a yɛn wän kä bɛ̈k rɔɔdun. Kɔn thil nɛy tuk kɔn gaat cieŋ waŋ thil mi ci nɛy mi tuɔɔk. Cɛ ben tuɔɔk kä kuäär mi jiäk mi thil luɔt mi ci wec ɛ dak. Mi thil ram te dee wec bɛ ba kulɛ ben ka̱m nɛy kuan nɛy la kak nyɛn nɛy ci nɛy bi la̱t. Ci nɛy bi la̱t kɔn cieŋ waŋ. Kɔ kuäär ram mi ca kuany kuɛl ruac ni ŋa̱ni. Wec ja̱a̱ni. Nɛy ruac jɛ ka̱ni. Ɛn te na dɔɔr ci na puɔt. Cieŋ kɛl mɔ Gat Macar wä ben. Mi wa kuam ni gɔw mi wa kä wä ji̱ kɛn wä ba kuany kɛ ci wec ku lo̱c ni wi̱c. Ɛ ci na ku lo̱c ni kä Nathir. Bɛ kuäär ɛ ji̱ kɛ free. Koc cɛ tuɔɔk ɛ ti mi wut ɛmɛ mɛ cual i̱ gat lual lɛ wä ni cɛ nhɔk wä bɛ jal kɛɛl kɛ dhɔl a jäl kɛɛl kɛ dhɔl. Ciɛ ji̱n thok cuɔl mi ji̱ lɛn mi cɛn ɛmɛ gat gua̱a̱r. Ku lɛp bi kuɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ca kɔŋ ŋa̱c ɣöö ciɛ ji̱ raan ɣa̱c ɣöö. Kɔn ni cieŋ a kuoth dhɔran da̱k ken wä ɛ bök man kɔn wä guil kɛn ɛ gua̱n kɔn. Ɛ ba ji̱ nɛn kä media. Kɛ ɣöö duali kɛ ti lätdi. Kɛ ŋäc jiɛ wa ji̱ nɛn kä media ba ŋa̱c ji̱n ɣöö ci jiɛn. Ɛ jɛn ci ruac kɛ ji̱ mɔnɛ la go̱r ni warɛgakni. Duundɛ ɣöö yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö gua̱a̱m mi nɛy la̱t ɛmɛ mi tëë gua̱a̱m ɣöö yɛn jek thi̱n dhɔl ɛ gööt mi ci wä kɛ gat kɔr yɔm gilɛ cɛ naŋ ɛ nyin kä kɛn diaal. Bi nɛmɛ ŋal te päk jɛn kun a nyieny thi̱n pa̱ny nɛmɛ. Thilɛ mi yɛrɛ. Ci di̱t ni yio̱w di̱t dhɔl tëë ci li̱w. Yio̱w ɛ ti la̱r kɛ ti kɛ rɛy yiëër ci di̱t ni kɛ. Ŋɛny ŋɛny kɔn tëë ci li̱w ni ci kɔn bi nyɔk ɛ jek. Kä business la jaa jiäkä. Jɛ la lar kɛ business dee töör kä rɛl rɔ nyɔk mi jiɛc rɔn. Ci na bi lät kɛ business kɛ riɛm gaan ma jiök cɛ bi gua̱a̱ ci Kuoth bi nhɔk. Mi jɛn ɛ lɛ di dee muɔɔr ni bun dee muɔɔr kuaŋ cuɔl alɛ ji̱n wut ɛmɛ mɛ cual i̱ thok cuɔl ani cɛ gua̱a̱ gat wec gua̱a̱r Kuoth cuŋ ni aŋ nyuɔ̱th kɔn gat cieŋ aliɛr. Kä ci Kuoth Nhial ɛ nyuɔ̱th kɔn gat cieŋ bi cu. Kɔ kɔn cieŋ bi cu ti lɛ tinɛ. Ala thar ɛmɛ ja̱a̱n ni kɛ kun puɔc. Kä duŋdun lät yɛn ɛ lät yɛn ɛ kä cia bi wen cin gaat gua̱a̱r bi Kuoth cak bɛ kɔn luäk. Ala waŋ kuäär nɛ jɛ la piɛ gua̱ndan ɛnɛ. Mi yɛn ɛ cot yɛn waŋ piny ɛ cot yɛn ɛ piny bi Kuoth ɛ nööŋ ni nhial. Bɛ nööŋ ni nhial Kuoth ɛ ci waŋ kɔn nööŋ nhial kä yɛ bɛ nööŋ ni nhial kɛ dup diaal. Cia bi lo̱ŋ ɛ cot piny. Kɛ pur cuɔn in kɛl jɛn ɛ ci wä li̱w mɛtdan kuaŋ col ɛmɛ mi dee kula waŋda ti mɛ mi dee lɛ jɔɔc jɛn ya lɔcdɛ nyuɔn ɔ kɛ göök ci duŋda jiɛn näk ɛn nɛy. Dhol ɛ derɛ lɛ jiɛc kɛnɛ ɛ tämɛ la dhol ɛ cual kɛ ŋa̱t ɛmɛni jɛn ɛn cia gaŋni jɛ kä ci ji̱n kɛ nyinkun. Dhɔran cuanɛ ni dee kɛ kän mal ɛ ben. Cuanɛ ni dee kɛ kän mal ɛ ben. Nɛ mɛ män cikɛ rɔ pal piny cin. Mi ba lat nɛy diaal bi wä ji̱ nath. Lat ɛ ji̱ ji̱n dho̱l ca kuany, dho̱l cieŋ waŋ ca kuany pälɛ kuäär ɛmɔni. Kɛ ɣöö thil i̱ nɛy ti wi̱i̱ ruac kueny ni ji̱ dhɔaal. Ni ram ɛ kuany i̱ di yɛ jiö dhɔl ni ŋa nɛy ti wa̱a̱ ruac i̱ ka̱ni. Kä ci wec ɛ da̱k. Mi nhɔak ji̱ mɛtdan mi mɛ ka̱n i̱ kuany mɛtdan ɛ kän ro̱l da̱k. Dee ji̱ kuany ɛ tetdä muɔɔr kä thiec jɛ. Puɔt te puɔt kaŋ thiec jɛ ni ɛŋu kual kuany kɔn ni puɔt kaŋ ni kɔn nhɔk mɛtdan mɛ kuany kɔn ni kɔn cieŋ waŋ mɛ yɛn a kam mɛtdan cɛ nhɔk yɛn gaat bi cieŋ lieth ɛn ɣöö gɔaa puɔt kaŋ. Mi tëë kä thiec jɛ ni ŋu tɛɛ lɔcdan ni kɛ kuäär ŋukä. Di̱t ni kuäär kiɛ di̱t ni puɔt. Dee lar yɛn gaat cieŋ waŋ kɛ thuɔ̱k kɛ thuɔ̱k kɛ thuɔ̱k kɛ thuɔ̱k yɛn a ruac yɛn gaat nuääri. Mi ce̱tkɛ nɛmɛ cä gɔaa. Cu lɛ duŋdɛ lɛ dee ce̱tkɛ mɛ cɛ nhɔk ɔ bɛ la̱t kɛn däman kuaŋ cɔr alɛ ca duŋdɛ nɛn. Kɛ ɣöö thilɛ dee cakɛ dee la̱t ɛ kuäär kä mi dee kuäär mi thil ta̱a̱ dee man bɛ la̱r ɣöö nɛmɛ a la̱tkɛ. Ɛn a kec raar cieŋ ɛ gua̱a̱mɛ ni kä mac wi̱i̱t kɛ kɔn ɛ thil pä kɔn ɛ thil pä känɛ warɛgak mi gɔ̱r. Bi dee ko̱ ŋäc jɛ raan thil pä. Ŋäc jɛ raan thil pä. Mëë ca la̱t cieŋ ɛ kä wurur ca nɛn nɛn mëë ciek kec raar kui̱c mëë kɔn ɛ thil pä cu kui̱c wä kec raar ɛ kɔn ji̱ ɣa̱c wä cukɛ cuɔk cua kä nɛn. Ɛŋu kän social ɛ la̱t ɔ? Social ɛŋu kän yɛ la̱t ɔ ni kä jɛn ji̱n kuäär dee ji̱n kä wac ɣöö kɛɛliw. La̱t ɔ ni ca kɔn ŋa̱c jɛn wä ji̱n ci thiac gat gua̱n. Cu warɛgak ni a gɔ̱r i̱ ji̱n kuäär a ɣöö ci ŋot kä a ɣöö. Duundɛ ji̱ a ɣöö ci kɛn gui̱c. La yɛ kua̱c jakä yio̱w diaal cam yɛn kɛ kä a di̱t. Tɔ̱ni yɛn kɛ kɛ ba ben wä tɛɛ contribution mi dua̱ckɛ mi dua̱ckɛ na. Kɔn mɛn diaal jɔam mɔ tɛɛ ba ku pek kɛ gaat kɛ pua̱ny gaat kɛ kärɔɔdiɛn. Cɛn mi nyɔk nɛ ɛ gör ka ɣöö tiek kɛ yio̱w. Mi cam yɛn yio̱w ɛ yɛn general kuɛ a däk ɛ ɣöö kumɛ ni mɛ la ben näk ɛ nɛy diaal. Duŋ la pek yɛn dee ni ti thɛr ram däk ko̱run tɛɛ. Wä la näk ɛ nɛy diaal ca̱r ku nyiëŋ la gaŋ rɔ̱diɛn kɛ ca man kɔ kɛn gua̱n kɔ ben näk. Nɛ Kuɔth Nhial cuan kumɛ dan däk kɛ kɛn gua̱n ni bɛ raan. Thilɛ nɛɛkun kueny yɛn kɛ cän kɛ go̱r. Ji̱n dhol cieŋ waŋ ɛmɔ thilɛ mi go̱o̱r kɛ dhɔran gua̱a̱mɛ thilɛ mi ci mi tuɔɔk thi̱n. Ala cuc ɛ go̱r ɛ kuäär mäni. Kɔn nɛy diaal tin te kä kɛm tin ɛ gua̱a̱mɛni. Kueny ni ji̱ ɣöö ba na kulɔ näk ba wä nak na ciötdu. No, cuc ɛ lɛt. Dhɔran thilɛ cien. Thil mi amä la ri gat cieŋ waŋ ɛ tuɔk thilɛ jɛ ni kä gua̱ndɔɔŋni kɔn. Ɛ kɔn nhɔkni duŋ malä. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛ kuäär malä puth kɔn diaal tëë diet bi nööŋ gua̱a̱mɛni diet da. Ɛn ni̱n diaal ɛ ti go̱o̱r ɣöö bi te kä live video cän ɛ go̱o̱r ɣöö dhɔran ɛmɔ tëë mi wä ci no, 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 cän ɛ nhɔk ɛn mɔ mal diaal. Gat cieŋ waŋ bi Kuoth Nhial yiëëkiɛn yio̱w bɛ kɛ puth cɛ lɛ kuäär mi go̱o̱r nɛy. Bakɔ kuäär ben jiäk cieŋ kɛl i̱ ci dhɔra cɛ tekɛ mal. Cieŋ i̱ ci Nuääri cikɛ tekɛ mal kuäär ɛmɔ free. Gat kɔn diaal ka cɛ jiɛn ɛ kuäär an ɛ gɔaa te ci jɛn tekɛ cɛ jiɛn ani. Mi ŋäc jɛn ɣöö wec i̱ ɛ wec duɔ̱ɔ̱p lam ci jɛn tekɛ cɛ jiɛn. Ciɛ jɛn kuäär ɛn thuɔ̱k. Din ciɛ waŋdɔ. Hey, waŋdɔ. Din ciɛ waŋdɔ. Wi̱i̱ di, wi̱i̱ tuɔɔk a ɣɔn ciɛ wa. Ciɛ waŋ kiɛɛr, ciɛ waŋ raar. Rɛy kun. Din ciɛ waŋdɔ. Kuna cɛr ya bum waŋ. Ɛn waŋ mi jɛl kɛ buɔ̱m na cɛr. Waŋ a di̱i̱t. Wec jɔɔk. Mɛn ciɛ waŋ ni gɔw. Waŋ a di̱i̱t. Liɛŋ ni kɛn bit mɛn ciɛ waŋ ni gɔw. Yɛ dilä. Liɛŋ mɛ dhɔaar a liɛŋ ciöt kiɛn nyɛr ŋɔw. Wec in gɔaa. tha̱a̱c ji̱n kä ka̱n yɔ̱. Waŋ dɔ̱r. Wec man waŋ di̱t. Wec nyɛ bek jiök. Gua lɔ̱ŋ kuäär malä puth kɔn diaal ci lɔ yɛ tɛth gaat kä tin gɔw ti guicä. Ɛ jɛn ɣöö kɔn pal nɛ lɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɔn a cɛl mi däk dhɔran kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ ba kɔn wä däk kɛ kuäärä ti go̱o̱r jɛn tiek in ca ŋa̱c jɛn ɛ kɔn kɛ ɣöö wi̱c nuɔ̱ɔ̱ri ca wee jɛn mi jɛ kɔn jɛ kɛ kuäärä bikɛ kuäärä wä tɛr. Mi rɛw dɛ ɛ duŋ yio̱o̱ni mɔ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri wa kɔk kɛ yio̱w bikɛ rɔ cua nak kɛ kärɔɔdiɛn cɛ bi tuɔɔk nɛ Kuɔth. Cɛ bi tuɔɔk dhɔran kɔn i̱ di cual in nuɛrɛ. Mi ca lɔcdan rɔth kɛ gua̱n jiäkni ci Kuoth Nhial cɛ lɔcdan cɛ lɛp. Di̱t ni do̱r mi cual in nuäär kä yio̱w. Di̱t ni kuäär kä yio̱w. Kä wec. Ca wä kuäär puɔ̱n di̱t ni jɛn kä wec. Kɛ la di wec ɛmɛ wec gua̱a̱r ɛ wä dee na rɔ̱ ni kɛ kui̱ kuäär ɛ cɛn ɛ gɔ̱r. Ran a ri̱t. Jɛn ɛ ku kɔr a liŋ mɛtdan kä gua̱n ɛ kɔn ɣöö mi ca gatdu ca näk biɛ lar ɣöö wec gua̱a̱r gat ɛ cɛ kɔ wec. Daa ɣöö lo̱k gatdu. Ɛn daa bi ji̱n. Kä dee ji̱ lät kä ti gɔw. Koc cɛ li̱w buɔ̱t dual kɛ ti̱i̱ni ɛn kɔ̱kiɛn bi lɛ wä jiɛɛn. Jɛn i̱ kɔn a lät kä mi cär kɛn mɔni. Ɛmɛ kɔn bɛ walɛ wec gua̱a̱r. Ɛ duɔ̱ɔ̱r mi ca nööŋ ɛ jɛ kɛ gɔlɔt. Guecnɛ jɛ, guecnɛ rɛydɛ. Jɛn di̱t ni pi̱w cɛ di̱t ni tik. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi a kɔn jiök gua̱ndɔɔŋni kɔn la juäk la jal liɛk bɛ kɛ tɛɛr. Dee yɛn ŋa̱c yɛn ɣöö an ɣa̱c ɣöö puɔ̱nydɛ mi kuanyɛ na temɛ kä na rɛy rikä. Däkɛ ni jɛ kiɛ rial ni jɛ kä. Ko̱ ram mi dee kuany ram mi ci kulɛ jiɛɛn mi ci kulɛ ɣöö kui̱ kumɛ ci na kulɛ tɔ baŋ a cɛ raan jiɛn dee gua̱dɛ kulɛ kui̱ raan ni. Ku ram mi thin a jiäl kɛɛl kɛ na kɛɛl kua̱dɛ kui̱ ŋu. Kä ri dee gua̱a̱dan ɛ a lar kɔn tɔ̱r gilɛ. Ɛn ɣöö ɣän puɔ̱n ɛn tɔ̱r gilɛ jɔkdä nɛmɛ kɔcä. Wec ɛmɛ wec gua̱a̱r bia kɛp. Kä cɛ riet mi gua̱a̱ lar yɛ lem in diaal yɛ ruacɛ rɛydun. Kä jɔknɛ mɛ te liŋ jɛ dhɔran kɛɛliw. Yɛ lem diaal yɛ kɔn dee ruac dho̱l ɛmɛ mɛ cuarɛ tɔ̱r gilɛ rɛydun cia wi̱c muɔ̱n ɛ wä duany piny ɛ tämɛni. Kä Nathɛr. Cɛ jiö mi cia ŋä kuany gua̱a̱ni kueny ɣɔk dɔr col dan kä ɣɔk dɔr col mɛ dan mɛ kuany jɛ cɛ lɛ kɔn tɛɛrɛ. Duni ɣɔw walɛ yɛ lät mi kɔ diaal mɛ cia ben ɔ kä cia ŋä kuany jɔkdä nɛmɛ kɔcɛ. Kɛnɛ di bä gak kɛn kärɔ̱diɛn. Ɛn i̱ cu yɛn kiɛt ɛ dhɔl. Yɛn Nyaliith community ri cu yɛn kiɛt cieŋädan. Kä cieŋädan yɛn ɛ diaal ɛ ŋuäŋ ɛ cieŋädan tëë ŋuäŋ rɛy dhɔran gɔmɔni kɛn yɛn bi luny jɔk ɛ nɛ yɛn diaal. Ɛ la cär ciɛ ma̱a̱ri ca̱r di̱t ni jɛn. Ɛ la lɔcdä läk ni ɛ gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n ni kä cin ɛ thi̱n gua̱a̱th ti jɛn cin gua̱a̱th duël in thi̱n cin ɛ thi̱n. Duundɛ ɣän ɛmɔ cɛ rɔɔdɛ kɔn ŋi̱th kädɛ. Ɛn ɣöö cä tɔr gilɛ cä bi pa̱t wi̱i̱c. Kä cɛ lar ɛ ɣöö ka̱ŋ ma kanɛ jɛ nɔ. Cɛ wä ka̱ŋ ma kanɛ jɛ nɔ. Bɛ lät kɔn diaal bɛ kɛ la̱t cɛ liɛc ɛnɛ. Ka̱ŋ ma kanɛ jɛ nɔ bɛ lät diaal bɛ kɛ la̱t. Mi li̱ŋ kɔn kä kɔn ŋäc ji̱ ti diaal ɣä dee kɛ thuk ti dee ka̱ŋ ma kanɛ mɛ mi ci ti diaal ɛ cikɛ thuɔ̱k ɛ tet ka̱ŋ ma kanɛ. Dee ka̱ŋ ma kanɛ woc cär mëë kɔn ji̱n ɣɔk dɔɔr col ɛn ɣöö cɛ mi gua̱a̱c cɛ rat rɛy dɔɔr an a kɔam muɔ̱n ni jɛ gua̱r cɛ jiɛɛn kä puɔ̱k kä dee jɛ bo̱r. Jɛ rat bi kɔn lät ka̱ŋ ma kanɛ. Riet mi ci raar ɛ di̱t kä cɛ yiëër ɛ cɛ cu jiɛɛn cɛ la ruc ɛ wi̱i̱ naath nɛ Kuɔth Nhial tin gɔk. Dhɔran a ca däk ɛ yio̱w kɛnɛ kuäärɛ lamɛ raan ɛ tiɛmnɛ ram mi ci mi gua̱a̱r lat kä cɛ duli̱th ɛ cɛ rɔ thop kɛ tëkdun kä ɔ bia lɔ tëk. Ciɛ mɛ cɛ rɔ thop ɛn ɛ ca na cɛr ca cu käp. Dee ruëë wi̱i̱dun. Ala ɛ guɛy tëë ni rɔ kiɛn kä Nathɛr. Ti cia lät ci kɛn gɔw cuarɛ a nyac ni mi jiääk kɛ mi jiääk ɛn ci Kuoth lar ɣöö cuarɛ nyac ni duer kɛ duer. Cuarɛ mi jiääk ɛ nhɔk ɛ bär ɛ cieŋ. Yɛn ɛ lo̱k ɔ nɛy diaal tin mi dee but kɛ rɔal ɛn mam mual diaal ɛn nhɔk ɛ bäŋ ɛn but thi̱n. Cä lɛ go̱r mi nɛ gat nuɛr, gat nuɛr ɛn gat nuɛr mi nɛ näk nɛ cä bi lat. Kä Kuoth Nhial bɛ guaŋda jal lɛ bi raan a liŋ ni wi̱ni bɛ bi lat nɛn ɣöö ci nɛmɛ tuɔɔk bi nɛ lat ni kuurä rɛy tɛth kä luaac mi di̱i̱t cɛ lɛ ti kɔ̱kiɛn ɛ thi̱n. Puɔ̱n ji̱n ɣa̱c ɣöö mɛ ji̱n thuɔ̱k col mi ji̱n i̱ ŋot i̱ ji̱n raan ɣa̱c ɣöö kenɛ thia̱a̱c mi ni wä wi̱c wer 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 kä manɛ. Ala guäŋku bikɛ gɔw wer kɛ jiɛc ni giɛn ɛ dee ni ku cɔl kɛ politician ni ku diaal liɛŋ a jɛ yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö mɛ ji̱n wut ɛmɛ mɛ cual i̱ wi̱c i̱ liŋɛ. Thuɔ̱k col mi ji̱n i̱ kuäär kɛnɛ wut ɛmɛ mɛ cual i̱ yiëë puɔc ɛn i̱ ti i̱ ben ka̱a̱dith. Jiökni kɛ kɛ talimat ɛ kɛ jiɛn ka̱a̱dith kä ɣöö wi̱c. Ɛ kɛ ɣöö wi̱c kä mandɛɛ. A ca jiäk käm ni ji̱ rɔ puɔt yio̱w te mɛ cam kɛnɛ ka̱a̱dith thil mi cup wi̱c kä mandɛɛ thil mi cup kä dee ni. Yio̱w cam kä ka̱a̱dith mi kui̱ jɛ yio̱w ka cam ni cam kä ka̱a̱dith ti diaal a thup cam kä ka̱a̱dith. Mɛ ko̱rɛ ca̱ŋ ɛ ɣä gat dee yar kä burɛ bi̱i̱ lät ɛ kɛn. Ɛ kɛn riɛk ɛ ko̱r yar kɛ ɣöö cu dhɔl wä moc kɛn ɛ plan gɔw nɛy tëë ci wä ci ɛ ko̱r wä yar. Gua̱ŋdu lɛ bɛ gua̱a̱k kä ji̱ ca moc kɛ tiath yɛ ji̱n kuany nɛy ti kuany nɛ ɣɔw yär kɛn kumɛ. Ram mi jɛn ɛ raan bi gua̱a̱m mi ti te kä Kenya kä jiɛn kä Kenya kä wi̱c. Ti te kä Uganda kä jiɛn Uganda kä wä dee wi̱c. Ɛ ko̱r wa tɛr wi̱c kɛ nɛy diaal kɛn ciɛ mɛ la̱t kɛ mɔ ma biɛ gar. Ji̱n mi ciɛ ji̱ kä moc ɛn a cum ni ɛ kɛn rɛɛk ti kɛ yio̱w muɔ̱ny ti te ni wi̱c, ti te ni wi̱c, ti te kä Laŋkän, ti te rɛy Lɔɔkä, ti te kä Bentiu, ti te kä Nathɛr. Kä ŋa̱t cu nyɔk käm yio̱w nɛy ti cam kɛn yio̱w thil mi lɛl kɛn yio̱w cam kɛn yio̱w thil mi naŋ kɛn yio̱w. Kɔn mɛn ti kɛn kɔn ku yio̱w la duec tɔ̱nɛ. Kä ŋun i̱ yio̱w. Ɛ jɛn ɛ bä la̱t in ɛmɔni ɛn kumɛdan mi go̱r ɣöö bi kɔn gua̱diɛn diaal kɛ jiɛn rɛɛk a cɛl dec mi te rɛɛk. Mɛ security kɛn kiɛn kɔ cɛl mi la̱t kɛ rɛɛk ga̱a̱t i̱ bi naar ɛ gaŋ cin wä gaŋ ɛ cin ɔnɛ. Ni ɛ pa̱ny kɛl a cam mɔc kɛn kɛ yio̱w. Bikɛ nyin kiɛn cam bitdä cam bɛ kui̱c mi kä cam bɛ kui̱c ɛmɛ ciɛ ma̱a̱ri ɣän a in a dee li̱w ɛ cɛn. Ɛ Kuɔth Nhial puɔth yɛn diaal gaat kä ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth nɛ dee bo̱r jiök dee kɛɛliw. Nhakɛ yɛ gaat rɛy ciötdɛ raan kä nhakɛ yɛ ciöt Kuɔth Nhial ɛn pal kɔnɛ. Ɛnɔnɔ ɛn tiɛkɛ gat in bä la tɛ̈th luaac cäŋ. Wut cɔal i̱ Tut Kɛw. Bä di̱t ɛ ben nu. Ala Tut Kɛw caŋ i̱ jiök mama mual diaal ɛ wut cɔal Tut Kɛw ciɛ wut ɛ gɔɔy ɣöö tëë kui̱ ja̱a̱nɛ. Tut Kɛw gat i̱ dee ji̱ ku jiök ɛnɔ mi ca ji̱ ku luɔc kuäär ɛmɔ raan la ti̱i̱ kɛ mandɛ. Ŋäc ji̱ mandɛ gua̱a̱c yɔ. Raan la tiɛɛk kɛ mandɛ. Ca jakä ɣöö ji̱n i̱ ben ala kuäär i̱ köö bi ti diaal i̱ bikɛ bä rialikä ci jath mɔm i̱ wa gak i̱ ben ti i̱ biɛ ben nyɔk kɛ mi biɛ ben lɛ bi köö bo̱o̱r ruac kɛ jalamni köö ji̱n ŋa̱c cɛ ji̱ jalamni. Ɛ di̱t ɛmɛ kɛt i̱ biɛ kulɛ liɛŋ. Kɛ ɣän cä wä gaat kɛn kä Bentiu mi lat gat mi jiääk ɛn nyan man nya bo̱r jiök bo̱r ri̱t cä ni ciɛ kui̱t ɛn kärɔadɛ. Ci rɔ guran tiɛɛk gua̱a̱m ɔ bä lat ɛmɛ cäŋɛ cɛ mal bɛ rɛy dhɔaran. Kä cɛ wi̱cdä bä bä. Cä nhɔk wä bi ŋän ɛ buth thi̱n gaat kä mal kɛn bi bä mal kɛ kɛn mi jiäk lɔc gaat ɛmɛ lɔcdɛ bä bɛ jiääk. Ɛ Kuɔth Nhial puɔth yɛn diaal ca ti ciöt mi go̱o̱rä mi lɛn lɛ nyuɔn gua̱a̱mɛ ni. A kua go̱o̱rä jɛ gua̱a̱mɛ cärɛ mi cɛ ciɛr cieŋ ɛ cäŋ mi gua̱a̱dɛ lɛ nan. A Kuɔth Nhial puɔth yɛn diaal gaat kä la̱rä yɛ tɛ̈th lɔaac. Kɛ ku yɛn video ni kä ku yɛn ka ciɛr kuurä ku yɛn kɛ lɛl yiti ɛ Kuɔth Nhial puɔth. Kɛ mɛn Nuɛrä kɛn kɛ mɛn ti gɔw. Nyiɛ kä diaal yɛ kɛ raar kui̱dɛ mandiɛn kɛ lɛl. Cä riɛn mi gɔaa nhɔk ɛlɔ̱ŋ kä nyaadä ni Nyatɛɛr Kɔŋ kä Canada. Kɛ cɛ lar ɣöö Kiliany jɛn gat dee ci rɔ jiɛc cäŋ mɛ cɛ loc piny ɛn ɣöö ca support. Nyɛ gat kä kuäär mal puɔth yɛn. Raan ɣöö ji̱n bi ben nhial latdɛ nɛ kukɛ tit. Lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ nyiet Nuɛrä. Mi la lar ɛn mama mual diaal cä ti̱i̱l ala man nyiet. Cä ti̱i̱l ala man nyiet kɛ thuɔ̱k. Kɛ nyiek diaal mi cikɛ duɔ̱ɔ̱r nɛn. Ɛ kɛn ɛ käny nhial kɛ jɛ. Dhɔl Nuɛrä thiɛthɛ. Jɛn i̱ cärɛ kɛ dhɔl mi ci kɛn guic ɣöö ko̱r ɛ bëëd bi kɔaŋ ni yaandu. Kɛ bi rɔ ben gaŋ kɛ jɛ kɛ ca guur ben näk kɛn muɔɔr kɛ gaat kut i̱ pay i̱ dap tɔ̱nä. Kɛn i̱ di kä raan kɔn dap kä ca thuk. Cɛ li̱w kä rɔ nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ bä do̱r mi cual i̱ Nuɛɛr i̱ bä gaŋ. Dee jiö nyiɛ gaat kä wiak kɛ wä nhiam kɛ kui̱dä muɔ̱ɔ̱r run i̱ Kiliany. Wiak kɛ wä nhiam thil in biɛ jäk buɔ̱ɔ̱t in cɛ jäk ram ɛ ciɛ duecä. Mi jɛn in dee ti̱i̱dɛ dee a bath bi Kuoth Nhial ɛ luɔ̱c jɛ ɛ bä riɛk dee bɛn ɛn kä waŋdɛ puɔ̱ny Kuɔth in te nhial ɛ ciɛ ram. Ram mi duecɛ baŋ bi kɛn ɛ guic kɛn ɛ Kuoth cak. Ci kɛn ɛ bi guic kɛn ɛ raan puɔ̱ny Kuɔth in te nhial ɛni. Ɛ jɛn bi kɛn ɛ guic kɛɛl ɔ kɛn ɛ jɛn. Ca ku moc kɛ yio̱w wala ram mɔ riɛk ka̱n ɛ moc kɛ yio̱w carɛ jɛn ɛ ka̱n biɛn kɛn ɛ Kuoth Nhial. Kɛ ɣöö di dee luɔt kɛ tɛ̈ ŋäc Kuɔth i̱. Jɛn i̱ kɔn a guic ɛn ɣöö dee raan dee kɛ cop dee yio̱w dee kɛ cop dee ram mɔ dee wä näk. I̱ ca ji̱ bi ŋa̱c Kuoth Nhial bɛ bɛ lat bɛ ben jɔɔc rɛy nɛ diaal i̱ ji̱n ɛmɛ cop yio̱w mëë dan kɛn mi nhɔakä lɔ̱ŋ ɛ tɛ̈r. Kä ci la rɛydiɛn ni Kuɔth thil mi ba tɛ̈m mi ba la duëël cɛ wä bɛ wä jɔɔcni wi̱i̱ duëël. Ɛn ta̱a̱ dee nɛ guer kɔn ram kɛl a nyama nyɛ ŋa̱t itin nyɛ ŋa̱t itin a guer kua lar i̱ jɛ guer cuc a wä lat. Dee nyi mar mɔ dee wä te ni kɛ meydɛ dee meydɛ wä jɛ a tiɛm in ilat kɔn mama mɔ a guer la ni ji̱ cuc a lat mi run ba wä liŋ ni nhial. Ɛ la guer mɛ dan mi kui̱ yɛn gua̱a̱ tuɔk ɛ thi̱n tuɔk ŋä rɛy kakɛ kä yi̱t ɛn. Mi ji̱n kuay gua̱n jiäknɛ mɛ go̱r ɔ bi kɔn guic thi̱n kɔn Christian ni diaal. Kɔn i̱ näk na walɛ kä Gambɛlɛ kɛn i̱ di Christian ni. Ɛ kɛn mɛn ɛ gɔɔni ti näk na ti la juɔ̱r kɛ kɛ yio̱w. Kä duŋ ɛ na liŋ dhɔran dan ɛ Gambɛla cɛ dee te col a ma ŋal ɛ bak ɛlɔ̱ŋ. Kä Gambɛla cɛ cäŋ ɛ luak Kuɔth kɛn cueri na ben näk yɔk kɛ wäär kɛn la but rɛy luak Kuɔth kɛ wäär bikɛ cieŋ mi kɛn kɛ ben to̱l kä dueec kɛn a. Kɛn ila but rɛy luak Kuɔth. Bi raan kulɛ guic la kamdɛ kɛn Kuoth, Kuoth ɛ di̱t ɛ te nhial ɔ nɛ Kuɔth nhial däär a raan kaŋ ruɔ̱c ji̱n dual kɛ di Kuoth kaŋ. Ram mi rɔm yiëëcku dual kɛ di yɛ kaŋ. Raan di dual kɛ raan dun ruɔ̱c ji̱n cu dual kɛ Kuoth di dual kɛ raan ci ji̱n di̱t wä dual ji̱n kɛ Kuoth. Ram mi ce̱tkɛ ji̱ thilɛ luɔt. Thilɛ luɔt kɛ jɛn tëk tëk jɛ jɛn tëk ji̱. Ɛ wa ji̱ luth ni Kuoth rɔm tiey dukɛ wäär kɛnɛ cäŋ riɛt kɛ bi jakä tëk. Yɛn ɛ diaal a ka̱m ɛ yio̱w ɣöö län riɛk ɛmɛ kɛ kui̱ ran bi riɛkdɛ pɛn ɛ dɛɛr ɣöö. La jal a lɔ̱ŋ ti nyin ŋuan. Ɛn ɣöö nɛy diaal tɛt ɛ kɔ̱k ɛ kui̱ nɛn kɔ̱kiɛn kä Baibol ɛ di Dee-bid ciök ɛ 7 kuäär 25. Ɛ jɛn nɛy diaal tɛt ɛ kɔ̱k ɛ kui̱ nɛn kɔ̱kiɛn ɛ pɛn ɛ kɛn ɛ kɔ̱ŋ ni a tɛt. Nhak jɛ lɔ̱ŋ Ɛ-dhi-kiɛl ciök 18 ɛ jɛn duer ram ɛ pɛn ɛ dɛɛrɛ. Duer kulɛ di bikɛ pɛn ɛ dɛɛru. Jɛ nhɔak ɛlɔ̱ŋ. Raan kɛ cam kɛn yio̱w ti jiäk ɛ ti. Ala guutdiɛn ɛ lia̱a̱ kɛnɛ bar mac mi thil pek a liak te Kuoth cuŋni. Guutdiɛn ɛ lia̱a̱ kɛnɛ bar mac mi thil pek. Jɛn bä la̱r yɛn ɛ diaal ɛ cäp ca̱a̱p ti jiäk kä Gambɛl. Dee jiök loc lɔc tɛn nyiee diaal ɛ rɔ jiɛc kä America, kä Canada, kä Australia, kä Europe. Kä Africa kɛɛliw Kuoth cuŋni kɛn Kuoth do̱ran kɛ kɛɛl kɛ yɛ. Kuɛ dämuɔɔrun kuɛ kam nhial. Jɛ la nhɔakä kä wec Nuäär in di̱i̱t. Nuäär in gɔaa. Gɔaa kuanɛ wä kä dämandan ni Tun Muk. Kɛ mɛ dan mɛ puanyɛ jiɛ nɛ duŋ ran Warap dee yu puanyɛ ji̱ Warap. Emma on the beat. Wecdu, wecdu. Tun Nyawan, wecdu Bul Cuɔl Gaa. Bul Mun Cuɔl Gaa. Bul United Kingdom. Wecdu, wecdu, wecdu Tun Muk, Tun Nyawan, wecdu Bul Cuɔl Gaa. Bul Mun Cuɔl, Bul Mun Cuɔl Gaa. Mayomda Bul United. Kuanɛ pek a gua̱a̱m anɛ Kuɔth Nhial tin gɔw ci thaak la̱t ma mual diaal cɛ jiɛɛn. Ɛla mac ci di mɛ wi̱i̱ kä gat in tuut. Kɛ ji̱n ca wä bul in daan kɛɛliw wä mɛ juac kɛ mɛ ŋutdɛ kɛ nyin kɔ. Ɛ wa wi̱c bul mi daan ɛ wa cɛr ni kɛ mɛr kɛ mɛ kä te man kɔn kɛn guan kɔn kɛ run 8 rɛy pi̱i̱ni. Ala kɛk mi gɔaa gat ɛ gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Guɛyɛ mi ca ji̱ kam nhial ɛ ca lar wi̱c in daan ɛ wi̱c puɔ̱n wi̱c ji̱ tuut. Ɛ ji̱n i̱ cien ni kɛ Tun Muk. Kä wi̱c in daan i̱ cɛrɛ kɛ America wi̱c di tuut puɔ̱nydu pua̱nydu pua̱ny. Gat ɛ dee wi̱c guut dee yɛ guic. Dee wi̱c guut dee yɛ guic ci di̱t ɣöö dee wi̱c guut dee yɛ näk ɛ dee moc pa̱n ni kɛ run 8. Ti ca manä kɔn kɛnɛ guanä kɔn i̱ yili dee di̱t ɛmɛ dee rɔ kɔɔt wi̱i̱du. Dee rɔ kɔɔt wi̱i̱du. Ɛ dee jal a i̱ pi̱c wec gua̱a̱r ɛ ciɛ puɔ̱ny kɛ puɔ̱ny ɛ dan dee kɛn ɛ run 8 cam kɛn i̱ yili. Jiël kɛn rɛy pi̱i̱ni. Kä ca wee wec ɛmɛ cɛn ni kɛ mɛr kɛn. Ala puɔ̱nyä ca puɔ̱nyä na kuaŋ cɔl ala kual pua̱ny ni ŋäcɛ ciɛ mar kua kä riet ɛn mama mual diaal cäŋ mɛ cat la luɔt ɛn ni dee te rɛk rɛk. Cɛ te dee jiön wä te ni rɛk rɛk gatdä. Mi ci luny jɔk käm ni man kɔn raar rɛy pi̱i̱ni thilɛ plan gɔlä. I̱ dhɔn wä rɛy bä däk bä ŋulɛ no. Thilɛ ja̱a̱th mi nyuak kɛ liɛm mi Kuoth cuŋ nɛ luäk kuɔt a bä da̱a̱n ɛ luäk ɛ ya gäk a gäk kɛ ja̱a̱th ma bä rial. Ko̱r riɛm Nuäärɛ. Ɛ jɛn in ku thil pɛ kiɛ rɔ kuany kɛ jɛ Kɛ ɣöö bi ja̱a̱th bi kɛ ɣöö ji̱n ŋa̱ckɛ ji̱ nɛy diaal. Kɛ ɣöö thil bi kidan wi̱cdɛ ŋäc ɛ ŋuak yɛn a guic la cuk ɛ la ji̱ cuŋä jɛn cär kɛ pɛl kɛ lɔ̱ŋ lenyɛ ni yɛn gɔ̱a̱r. La cuk ɛ la jɛ gua̱ndan kä la ji̱ jak wi̱c ciɛ bɛ dap ji̱n ɛmɛdan cɛ kän kɛ ɣöö ci nyin kä diaal cikɛ rual. Ala ɣöö wi̱cdɛ ŋot ɛ cär kɛ ŋot kɛ mi gɔw kɛn ɛ thil bä. Ciɛ guic ɛn ɣöö nɛy ti̱ti̱ ja̱a̱th mi wa gäk ɛ dhol ɛ cual ɛ tuut ɛ cä woc ɛ jɛn biɛ wä lɔ̱ŋ ɛn kɛ ɣöö jɛn ŋa̱ckɛ ja̱a̱r a wäl kɛ li̱w kɛ ɣöö ca pen yɔ̱k. Gatdä kɛ ciöt döör Nuäärä mi ca ji̱ kam nhial kɛ jɛ wec bul gɛɛkä ka̱n tin da̱ŋ bärɔw. Tut lät ni mi gɔaa. Kɛ thuɔ̱k kɛ thuɔ̱k Tut Kɛw gatdä lät ni mi gɔaa kɛ ɣöö ji̱n ɛ wa ji̱ ram mi gɔaa lɔc dulɔk. Ca lar inɛy di ŋuan diaŋ ɛ jiök wi̱cdɛ cual ɛ Tut mi wä kut ɛma ma mual diaal. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi thilɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ jɛn cɛ i̱ dee kööt ɛ mi te duɔ̱ɔ̱r cin Tut la duɔth ɛn ɛ baaŋ ni kɛ tetkɛ kɛ tetkɛ. Gatdä kɛ bi gɔaa. Mi ci Kuoth luɔc jɔk cɛ ji̱ luɔc dhɔaaran kɔn Nuääri. Ci leni bi tiw kä kärɔa. Leni jɔɔdu kɛnɛ nhiamdu. Leni jɔɔdu kɛnɛ nhiamdu duundɛ ɣöö mi nhiam. Kä mi nɛ kɔn raar i̱ pi̱i̱ni mi no̱o̱ŋ pi̱w gäk kɛ gäk pi̱w mi nhiam bi kɔn la̱t gäk pi̱w. Pi̱w ŋu no̱o̱ŋ ɛmɔni. A dee nɛ kɔn cam ni yili guic mi ca ji̱ jiök ɛn ɣöö i̱ ji̱n i̱ ji̱ guic ɛmɔ guicdan ɛmɔ cɛ ni kɛ mɛr kɛn. Kä dee bɛ jɛ wal ciɛ mar kɔn kɛn i̱ dap kɛ gaat ni kɔn. Thilɛ nɛy gaat ti ci nɛy käda. Thilɛ nɛy ka̱m raar i̱ yil mi cam nɛy ni yil thi̱n. Ɛn ber kɛ mal gatdä. Kɛ ciöt Jesus. Amen. Thilɛ lɔcdä kɛ ji̱ mama mual diaal thilɛ ko̱r Nuäärä. Ɛnɔ. Ko̱r tɛr ciɛ ko̱r ku, a ko̱r future, you know. Tɛr lɔc kɛ ji̱. A ji̱n gat mi tɔt ci rɔ jakä man di̱t, you know. Kɛ riɛk Nuäärä. You know, ram mi guic ji̱ mi ci rɔ cɔl i̱ mama mual diaal dee ŋa̱c ɣöö ji̱n man di̱t. You know, a good name, you know. Dee la tɛr kɛ ji̱ ruac i̱ lat dimɛ. Ca la ni thiaŋ ɣöö bä Tut Kɛw bä jiök congratulation. But ka̱n i̱ ti ca kuany ɛ thol pä bä congratulate. Yɛn ɣöö mi nhɔk i̱ ti a lat ɛ thol pä kä bikɛ bi lar ɣöö gɔw kɛ. Nyuɛ kä rɛw. Yɛn kä ti mɛ ci kɛ rɛw. Dee ji̱ mama mual diaal. Ci Kuoth nööŋ kä Europe. Ɛ ji̱n jɔw. Kä ni ti thiaŋ. Kɛnɛ. Tɛ lɔcdɛ kɛ ji̱. Tɛ ni kä social media ni wal. Ɛ social media ben to täm yak a thil lo̱cni. Ti ni kueth in wun wärä biɛ kueth. Kä bɛ muany gɛr is puɔcɛ kɛ nɛy. Kä ŋu mi kä kɔk te riɛk mi ka Nuäär nä. Den ɛ nɔ. Kuoth Nhial tuɔɔk ji̱. Amen. Ya Tut Kɛw mi no̱o̱ŋ jɛ kɛ ɣöö kɛ te ca lat. It's okay. Kumɛ kɛ liw. Canɛ cɛk ca ben cɔl kumɛ Nuäärä kä ya ben cɔl kumɛ ja̱a̱ni. Ɛ kum nɛn diaal. Kɛn nɛy da group ɛ ci mat ɔ banɛ cieŋ jiäk kɛn mi wa wä jiök group dɔ̱diɛn nɔ. Ma nyɔk kɛn ni kɛn ɛ jɛ tëk lät kä wi̱i̱ muɔ̱n kɛ liw. Kɛn ma tëk dan lo̱n nɛ ɛ ɣöö kuanɛ yɔal Nuääri ti la caap. Ni ɛn guɔ cam kɛ yio̱w thi̱n kuec kɛ jɛ kɛn kä ba wänä. Rɛw wut ɛ kɛn nɛy ti ŋa̱c kɛ rɔ̱diɛn. Cäŋ ɛ ca ya gat käp ɛ kɛn. Ca gat Taban ya käp. Anä kɛn. Cu gat ɣöth mi tɛɛr ram mi diŋ kɔn te wä nɛn ɛ jɛ. Cuɔ naŋ kä ɣöö ba naŋ guɔ embassy diɛn kä Australia. Kä nak kɛ gaat in kɔ̱kiɛn la gaat Nuäär kɔ̱kiɛn. Waŋ kä ti̱i̱ni kä mi̱eth kä kɛ ri̱ŋ nath. Cɛ ram mi la liŋ i̱ ca na mi̱eth kɛ ri̱ŋdɛ. Ɛ dhɛn wut ɛ ŋi̱i̱cä. Ka lɛ Luel Ga̱a̱c Tuɔc. Mi la liŋ riath Ga̱a̱c ruac last 3 week ago or 5 week ago. Luel kɛn dämani Kenya ŋän kuecä Kenya. Ciɛnɛ. Ŋa̱c gat yal Luel kɛn däman thu, gat a Ga̱a̱c mi cɔal i̱ Diw. Ciɛnɛ. Diw mɔ dhol ŋɔ. Ciɛnɛ. Ɣöö kɔn Nuäär kɛn ja̱a̱ŋ can rɔ mat. Can rɔ mi wal ci mi ka̱ny kɛ tok. Ciɛnɛ. Ɣöö ban däk piny wal we don't know kä can jɛ ŋäc. Ciɛnɛ. Ɣöö ya kɔn tuɔm mi jiääk kan jɛ lar ban ja̱a̱ŋ lo̱. Hey, no, kɔn a lat. Ya, ciɛnɛ. Ɛn lan liŋ ca raan mi̱eth kɛ ri̱ŋ ran, ri̱ŋ luɛl. Ɛ kuŋ lɛ ŋi̱i̱c. Ciɛnɛ. Liöl di̱t ni yɛn kä. Kun i̱ bi jɛ kä panydu. Ba kä dee. Ɣöö cikɛ dee ni. So mëë cä liŋ cɛ li̱w kä ca jɛ ri̱ŋ kua lat ca nam li̱w kɛ ti rɔn. Ku lo̱c wi̱c diäk. Dee nyɔni ji̱ ti la lan ti kɛ riɛl. Can däŋ ni Junub. Ɛnɔ. Mi te ram nhɔk jɛ ɣöö Junub a gɔaa. Okay, we will stand with him. We stand with her. Banɛ cuɔ̱ŋ jɛ a ciek kiɛ wut. Banɛ cuɔ̱ŋ kɛ riɛkdan ram däŋ Junub. Ɛnɔ. Te jiɔ rɔ ti la lan ti mal diaal. Kɛ riɛl. Ji̱n man dapä. Cɛn a Kuoth nuny kä Europe. Kɛ wee rɛy cucä rɔm gaatku. Cɛn ɛn. Ni ji̱th ɛmɛdan. Ɛ refugee. Wä refugee ca tok kɛ kɔn. Ca tok kɛ ji̱ kä ca tok kɛ ɣä. Ɛ ɣöö mëëdan ɣöö görkɛ ji̱th ɛ ba näk ɛ rɔ. Ɛn kɔk jiɔ bar rɔ wi̱i̱ dɔ̱diɛn. Ɛn ɛ cäŋ cik our brothers. Kiɛ däman ɛ kɔn. Ba kɔn ku yic kɔn na ruacnɛ kɛ wä där ci wi̱can jiääk. Ɛn lanɛ te ci ben kä social media. La wee yi canɛ jɔ̱ŋ dee ɛŋu dee kɔn yɔ̱ŋ kä mi yɔ̱ŋ kɔn ɛ duŋdiɛn. Ɛ duŋdiɛn ɛ jɛn. Ɛn gaat ku ci rɔ ci bi jiɛn wi̱i̱ kuɛt wi̱i̱ tɔk nyɔk kuɛt rɛy ruɔp wi̱i̱ few days ci mɛ ca nyan tok ca nä bär. Kɛn ca bi nyɔk lät kä ji̱. Kɛn lät ɛ ŋa̱ lät ɛ Kuoth. Ni kɔn ya far wei. Ɛ ji̱n ɛ Kuoth Nhial puɔth ji̱. Ruacni. Kuoth bä gat. Ɛ tɛk ci lɛ wee ci thaak lat ɛ cɛ cop ci lɔcdɛ tɛk ɛ thok. La cɔl kɔ gaat ku ciɛn ɛ wee raan mi nhɔk ɛ dit ciɛ duer ciɛn ɛ. Ɛ riɛk ɣöö nhɔk ɛ dit ciɛ jɛn la riɛk ciɛn ɛ wee ŋäc yɛn ɛ tɔk ɛ nɛɛku ciɛn ɛ. Ɔn dhɔr ŋuan bä thi wi̱i̱ ni ɣöö kɔn ŋa̱c rɔ̱dan kɔn diɛn. Kɛn täämɛ ci kɔn a gaŋ la kɛ government. Kɛn ɛ government jɛn ci kɔn luo. Kɛn cɛ täämɛ luo kuäär, luo kuäär a ɣän ci ɛ kuäär. Ɣöö luk jɛ mɔ kuäär ca lat jɛ. Kɛn kä täämɛ cɛ kɔn nyɔk mat kɛn. Täämɛ ci ruac raan täämɛ ba lat jɔk i̱ nuɔ̱ɔ̱ri jiäkni kɛn, jiäk nuɔ̱ɔ̱ri kɛn kä jiäkni kua̱rkiɛn. Dee raan mi kɔn i̱ ti gɔw ciɛ kɔn i̱ ti jiäk. Ya. Kɔn ca thilɛ cam dee jiääk, but jiäkni kua̱rkiɛn bia na bi cam kɛ kac. Ɛn ni däm tɛt ti jɔc däm. Kä ya na näk kä ci gaatkiɛn mi luny jɔk. Ɛn kä ba na bi mislead. Dee nɛy bi luc kä te nɛy wi̱i̱ na. Ɛn bakɔ ruac. Ɛn ruac, ruac, ruac gaat kä na ruac. Ɛn Kuoth Nhial puɔth ji̱, ɛn Kuoth Nhial mual diaal ɛn. Ɛn. Gɔaa. Ɛ Kuoth thok tɛ kɛɛl kɛ ji̱ ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛ kuäär mal Kuoth ji̱. Kä gaat kä yɛn ɛ ji̱ ma di̱t ɛ ji̱ ri̱cda kɛ tɛ wä ɛ nɔm mi ciɛn na kan na. Do it. Kä lɛ niɛk kɛ right way. Ɛn ɛ Kuoth Nhial tɛ ji̱ kɛ. Amen. Bye.